Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ni'n gweithio efo cyfresi geometrig. Nawr, cyfres geometrig ydy cyfres o rifau lle dyn ni'n cychwyn efo un rhif, enghraifft y rhif 3, ac yna dyn ni'n lluosi efo yr un rhif bob tro i gael y rhif nesaf yn y gyfres. Felly, os dwi'n cychwyn efo 3 fan hyn ac yn penderfynu lluosi efo 2 bob tro, y rhif nesaf byddai 3 lluosi efo 2 sydd yn 6, yna 6 lluosi 2 sydd yn 12, dwbl 12 sydd yn 24 ac yn y blaen. Nawr, mae gennym ni terminoleg arbennig dyn ni'n defnyddio efo cyfresi geometrig. Y rhif cyntaf yn y gyfres, yn yr enghraifft fan hyn yn 3, dyn ni'n galw hwnna yn A. A yw term cyntaf y gyfres. Wedyn, y rhif dyn ni'n defnyddio i luosi, i fynd o un rhif i'r nesaf, yn yr enghraifft fan hyn 2, dyn ni'n galw hwnna'n er. Yn dod o'r Saesneg er for ratio, yn Gymraeg fysa hwnna'n cael ei adnabod fel y gymhareb gyffredin. Felly eto yn yr enghraifft, byddai A yn 3, dwi'n cychwyn yn 3, a byddai er yn 2, lluosi efo 2 bob tro. Nawr, os oes gennym fi gyfres lle dwi'n gwybod na dim ond enghraifft 5 rhif sydd gennym fi, fel y fan hyn, 1, 2, 3, 4, 5. Os dwi'n penderfynu stopio efo'r 5ed term yn fan hyn, yna mae gennym fi L, sef term olaf y gyfres. Ond weithiau dydy hynna ddim yn bodoli, yn wedig os dwi'n rhaid yr dot o dot fan hyn i ddangos fod y gyfres yn parhau. A wedyn term cyffredinol, dyn ni'n galw'n TN fel hyn. Dyn ni'n adnabod hwnna fel enfed term y gyfres. Nawr, y terma sydd gennym ni, fel dwi'n dweud, mae gennym ni enfed term, term cyffredinol, ond wedyn y fan hyn, mae gennym ni term cyntaf, ail derm, trydydd term. Yn gyffredinol, y term cyntaf, sy'n ni'n galw yn A, fel sy'n cael ei nodi yn y top fan hyn. Yr ail derm wedyn, so ni'n cychwyn efo y rhif A, a so ni'n lluosi wedyn efo'r gymhareb gyffredin. Felly yn yr enghraifft fysa fo'n 3 lluosi efo 2. Y trydydd term wedyn, so ni'n cychwyn efo y rhif cyntaf A, a lluosi efo'r gymhareb gyffredin wedyn 2 waith. Dyna ni'n cychwyn gweld patrwm gweithio, y trydydd term mae gennym ni pŵer 2, os a'r pedwerydd term efo pŵer 3, ac felly'r enfed term, y term cyffredinol, so ni'n cychwyn efo A ac yn lluosi efo'r gymhareb cyffredin, 1 yn llai nag n, sef n tynnu 1 o weithiau. A wedyn mae hwn hefyd yn gallu bod reit handi, os dyn ni eisiau gweithio allan y gymhareb cyffredin, dyn ni'n gallu rhannu unrhyw 2 derm dilynol. Felly, sy'n ni'n gallu gwneud term n adio 1 rhannu fo term n, ond hefyd sy'n ni'n gallu gwneud enghraifft term n rhannu fo'r un cyn efo, term n tynnu 1. Felly, yn yr enghraifft, fysa fo'n 48 rhannu 24, neu fysa fo'n 12 rhannu fo 6, enghraifft. Nawr, rhywbeth arall dyn ni eisiau gallu gwneud ydy ffeindio swm y termau cyfres geometrig. Nawr, dyn ni'n sgwennu swm cyfres geometrig efo S fawr, S for sum. So, enghraifft, yn yr gyfres sydd gennym ni ar dop y tudalen yn fan hyn, swm y 3 term cyntaf byddai 3 adio 6 adio 12. So gennym fi 9 adio 12, so hwnna'n 21. Nawr, yn gyffredinol, mae yna fformula ar gyfer swm yr n term cyntaf. A'r fformula yma ydy A, lluosi 1 tynnu r i pŵer n, i gyd dros 1 tynnu r. A mi ydych chi angen dysgu y prawf ar gyfer y fformula yma. Dwi am sgwennu allan y prawf yna yn fan hyn yn awr. Felly prawf ydi o ar gyfer ffeindio swm n term cyntaf cyfres geometrig. Na, be dyn ni'n neud yn gyntaf yn debyg iawn i be dwi wedi wneud yn gynt yn y fideo yma deud y gwir. Dyn ni'n nodi lawr beth yw ychydig o'r terma cyntaf. Felly mewn cyfres yn neud yn iawn, geometrig, y term cyntaf, fel dyn ni wedi gweld yn barod, term 1,
ydy just a. Dyn ni'n adnabod y term gyntaf fel a. Yr ail derm, ty2 fasa hynna, fasa cychwyn efo a lluosi efo r. Wedyn yr enfed term, eto fel dyn ni wedi gweld yn barod yn ystod y fideo yma, yr enfed term tn ydy cychwyn efo a lluosi efo r, 1 yn llai nag n tynnu 1 o weithio. Na wedyn, be dyn ni'n ystyried ydy be fasa swm yr n term cyntaf. Nawr y nodiant dyn ni'n defnyddio ar gyfer hwnna ydy s fawr ac n fach. A mae'n golygu fod ni'n cychwyn yn y term cyntaf, bod ni'n adio'r ailyn, a bod ni'n adio holl ffordd fyny i'r term olaf ond 1 a'r term olaf wedyn. Ac os ydyn ni'n ystyried wedyn sut ydyn ni'n sgwennu'r termau yma yn hermau a ac r, mi fasa swm yr n term gyntaf. Y term gyntaf ydy a, yr un nesaf ydy a lluosi efo r, a wedyn yr un olaf ond 1 fasa a lluosi efo r i pŵer n tynnu 2. Dwi'n tynnu 1 o'r n tynnu 1, mae'n mynd lawr i n tynnu 2. A wedyn y term, enfed term yn fan hyn, y term olaf yn yr achos yma, ydy a lluosi efo r i pŵer n tynnu 1. Nawr be dwi eisiau gwneud wedyn ydy, dwi eisiau galw'r hafaliad yma yn hafaliad 1. Y tric be dyn ni'n gwneud nesaf ydy, dyn ni'n liosi rwan yr hafaliad yma bob ochr efo r, sef y gymhareb gyffredin. Felly ar y chwith, mi fydd gennym fi r lluosi efo swm yr n term cyntaf. Ar y dde wedyn, fe gennym fi a lluosi efo r, a r. Fe gennym fi a r lluosi efo r, sydd yn a r disgwario. A holl ffordd fyny wedyn at, dwi'n cael a, ac yna os dwi'n lluosi r i'r pŵer n tynnu 2 efo r, mae'r pŵer yna'n mynd 1 yn fwy, fyny at n tynnu 1. A wedyn, yr term olaf y fan hyn, yr a lluosi efo r i'r pŵer n tynnu 1. Os dwi'n lluosi hwnna efo r, eto mae'r pŵer yn mynd fyny 1, a dwi'n gorffen efo a r i pŵer n. Hwnna wedyn, dwi eisiau galw fel hafaliad 2. Y tric wedyn ydy fod chi'n tynnu. Os ydych chi'n gwneud hafaliad 1, tynnu hafaliad 2, dyn ni'n sgwennu wedyn be dyn ni'n gael drwy'n wneud hynny. Wel, ar y chwith, os dwi'n gwneud hafaliad 1 tynnu hafaliad 2, os ni'n gwneud sn, os ni'n tynnu ffwrdd hwn y fan hyn, r lluosi sn. Na, ar y dde wedyn, os dwi'n tynnu hein, be dwi'n mynd i gychwyn efo ydy'r termau yma i gyd, a dwi angen tynnu y termau yma i gyd. Ac wrth wneud hynna, mae yna lot o bethau yn mynd i ganslo. Mi fysa'r AR yma yn y top yn canslo efo'r AR fan hyn, rwy'n sy'n gyda fi AR tynnu AR. Nawr, dwi ddim wedi sgwennu fel awr, ond y nesaf fan hyn fysa AR di sgwario, so hwnna'n canslo efo'r un yma. Mi fysa AR i pŵer n tynnu 2 canslo efo AR i pŵer n tynnu 2 fan hyn. A mi fysa AR i pŵer n tynnu 1 yn canslo efo'r AR i pŵer n tynnu 1 fan hyn. Felly drwy wneud y tynnu yna, mae yna lot fawr o bethau'n canslo, ond i bai am y term cyntaf yn y top, sef yr A, a'r term olaf yn y gwylod, dwi'n dynnu ffwrdd AR i pŵer n. So drwy dynnu'r hafaliadau yna, da ni'n gadael yn hynny efo dim ond 2 beth ar y ochr dde. Mae yna bach o ffactorio nid wedyn. Ar y chwith, fyddai ffactorio'r SN allan. Dwi'n cael 1 tynnu R yn y gronfach. Ac ar y dde, fyddai ffactorio A allan. Mae hwnna'n dod yn 1 tynnu R i pŵer N yn y gronfach. Excuse me. Ac yna, i gael y fformula dyn ni angen, dyn ni'n rhannu bob ochr efo 1 tynnu R, a dyna ni wedyn, y swm yr n term gyntaf ydy A, lle os i 1 tynnu R i pŵer N, i gyd yn cael ei rannu efo 1 tynnu R. A dyn ni sgwennu wedyn QED i dangos bod ni wedi dangos beth oedd angen cael ei ddangos yn yr prawf yma. Felly mae gennym ni'r fformula yma fan hyn ar gyfer swm yr n term cyntaf. Nawr, yn ambell i achos, dyn ni'n gallu sôn am y swm i anfeidredd, sef swm pob un term mewn cyfres geometrig. So estyn dar o bapur newydd i fyny nawr i sôn amdan hynny.
Felly gan ni gael sôn nesaf amdan y swm I anfeidredd. Nawr, os ydyn ni'n mynd yn ôl o'n ag ystyried y gyfres o gennyn ni gynt yn fan hyn, 3, 6, 12, 24, 48. Mae gafod y terma yma mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy wrth i ni mynd ymlaen. Os dwi'n adio pob un term yn y gyfres yma, yn amlwg mae'r cyfanswm yn dod yn anfeidrol, infinite yn Saesneg. Fe da ni'n ffeindio swm pob un term yn y gyfres. Ond dychmygwch yn ytrach fod fi wedi cychwyn yn y rhif 3, ac yn lle dwblu bob tro, fod fi wedi haneru bob tro. So fydda rhaid 3 fewn yn y cyfrifiannell fan hyn wan, ac os dwi'n llosi fod dim pwynt 5 bob tro, y term nesaf ydy 1.53 hanner, ac os dwi'n dal ymlaen pwyso'n hafol I fan hyn wan I gael y terma nesaf yn y gyfres, dyn ni'n gweld bod ni'n cael ffracsiwn sydd yn mynd yn llai ge llai ge llai, a wedyn, dyn ni'n gweld ydyn fod yn mynd fach iawn, dim pwynt, dim, ac yn y blaen 139 fan hyn. Ac os dwi'n dal ymlaen I pwyso'n hafol I, mae'r term nesaf yn y gyfres yn mynd yn llai ge llai ge llai, ac yn y diwedd, os dwi'n mynd digon pell ymlaen yn y gyfres, bydd yr rhif yma'n mynd mor fach, mae'n ddiwerth gywir adio fy ymlaen. Felly, dyn ni'n gallu sôn yn yr achos yma bod ni'n gallu adio pob un term yn y gyfres. O roedd bellach ymlaen dyn ni'n mynd fel dyn ni'n gweld yn y gyfres, mae'r rhif sy'n rhaid adio ymlaen yn mynd yn fwy a fwy agos at 0, felly yn y diwedd mae'n ddibwys I adio fy ymlaen. Felly, dyn ni'n gallu sgwennu hyn. Os yw maint y gymhareb gyffredin yn llai nag 1, so mae hynna'n golygu fod y gymhareb gyffredin rhwng negatif 1 a positif 1. Yna, mae gynnon ni fformula ar gyfer y swm I anfeidredd. Dyn ni'n sgwennu fo fel hyn. Mae'n cael ei wneud drwy y fformula a dros 1 tynnu r. Mae pam fod ni'n gallu sgwennu hynny tybed? Wel, os ymwneud yn ôl ac ystyried be oedd y swm yr n term cyntaf, be ydyn ni newydd brofi ychydig o funudau yn ôl, dyma oedd y fformula oedden ni wedi gorffen efo. Ond yr r I pwr n fan hyn, hwn di'r enfed term. A fel dyn ni'n gweld o'r cyfrifiannell, ar gyfer cyfresu be mae'r rhifau mynd yn llai ge llai bob tro, mae'r enfed term yn mynd yn llai ge llai bob tro. Ac felly, yn yr achos yna fod gynnon ni yr modulus y gymhareb gyffredin, maint y gymhareb gyffredin yn llai nag 1, mi fyddai y swm I anfeidredd yn tueddu at a lluosi fo 1 tynnu dim byd. Os di n digon mawr, mae'r term r I pwr n digon bach bod ni'n gallu drin o fel 0. Ac felly mae'r swm I anfeidredd yn tueddu at a lluosi 1 tynnu dim dros 1 tynnu r. O wedyn mae hwnna yn mynd I fod yn a lluosi fo just 1 dros 1 tynnu r, a mae a lluosi fo 1 wedyn yn just a dros 1 tynnu r. Felly, eto, mae rhaid I gael y gymhareb gyffredin rhwng negatif 1 a plus 1 yn yr achos yma, mwyn i'r term yna ddod yn fwy a fwy agos at 0. Yn yr achos yna, mae gynnon ni y ffordd o weithio allan swm pob un term yn y gyfres. Nawr I orffen y fideo, gadewch I ni ystyried hen gwestiwn arholiad ar y testun. Dwi wedi estyn yr un yma allan, sydd yn dod fel ydych chi'n gweld y gaeaf 2009. Cwestiwn 5 y papur arholiad oedd o, a mae'r rhan a'n gofyn iddyn ni, hyn. Term cyntaf cyfres geometrig yw a, a'r gymhareb gyffredin yw r. Profwch y rhoddir swm yr n term cyntaf gan y fformula yma fan hyn. Mae werth 3 marc, a hwn ydy'r prawf dwi newydd sgwennu allan. Os na estyn allan yn fan hyn eto, hwn ydy'r prawf ar gyfer n term cyntaf cyfres geometrig mewn arholiad be os a disgwyl ydych chi'n neud yn yr achos yma, os a ysgrifennu hwn I gyd allan. Felly ydych chi angen dysgu'r prawf yma sydd ar y sgrin yn awr, a wedyn a'i sgwennu lawr I fan hyn yn awr, rhan a gwaith llyfr, mae'n rhywbeth sy'ch chi yn I gofio, ond go wir fel dwi'n nes, os ydych chi angen ysgrifennu
y prawf allan yn llawn. Na i symud ymlaen felly i'r rhan B o'r cwestiwn. Mae'r rhan B o'r cwestiwn yn gofyn iddi fi hyn. Darganfodwch swm 19, sef 18, term cyntaf y gyfres geometrig yma. So, dyn ni eisiau adio 10 y term cyntaf, 9 yr ail derm, 8.1 y trydydd term, ac yn y blaen. A'r holl ffordd fyny i term 18. Nawr, yn yr achos yma, dyn ni'n adnabod y gyfres geometrig yma fel un sydd yn cychwyn efo 10, felly y term cyntaf A ydy 10, a wedyn ni weithio allan y gymhareb gyffredin, sef yr wel, sy'n ni'n rhannu 2 dderm dilynol. Felly yn yr achos yma, sy'n ni'n gallu gwneud efo 9 rhannu efo 10. So hwnna'n reid 0.9 iddi fi. Ond wrth gwrs, sy'n ni'n gallu rhannu 8.1 efo 9 hefyd. Sy'n ni'n gwirio hynna efo 8.1 rhannu efo 9 efallai yn reid yr un gymhareb ydy 0.9 yn yr achos yna. Felly mae gen i fi cyfres geometrig term gyntaf 10, gymhareb gyffredin 90 0.9. Nawr i gael swm y 19 term cyntaf, dyn ni angen cofio amdan y fformiwla, dyn ni newid brofi yn rhan A, sef swm yr n term cyntaf ydy A, lluos i 1 tynnu R i pŵer n, dros 1 dros R. A wedyn, i ffeindio swm yr 18 term cyntaf, neu'r 19 term cyntaf, dyn ni'n cychwyn efo A, sydd yn yr achos yma'n 10. Mewn crofacha wedyn, dyn ni'n lliosi efo 1 tynnu R, sydd yn 0.9, i'r pŵer N, sydd yn 18. A dyn ni'n rhannu fe gyd wedyn efo 1 tynnu R, sydd yn 1 tynnu 0.9. Wedyn, dyn ni'n estyn cyfrifiannell allan, a dyn ni'n sgwennu hwnna gyd allan, a reid y ffracsiwn i fewn yn fan hyn. Mae gen i ni 10 yn gyntaf, wedyn 1 tynnu 0.9, i'r pŵer 18, symud y draws i cau y gronfach, a'r egolod wedyn ys o'n 0.1, nes liciwch chi 1 tynnu 0.9. Os yw hwnna'n dod allan, fel hyn, yn llawn, felly os na i sgwennu fe allan, 84.9955, 3647, dwi'n weld o'r cyfrifiannell yn fan hyn. Mae'r cwestiwn wedyn yn gofyn i fi reid yr atab i'r rhif cyfan agosaf, felly swm yr 18 term cyntaf i'r rhif cyfan agosaf fan hyn, mi fysa hwnna'n 85 i'r rhif cyfan agosaf. Wedyn, mae gen i fi ran C o'r cwestiwn, sydd yn deud hyn wrthyn ni. Ail derm cyfres geometrig arall, felly'n gwahanol, yw -4. Swm i anfeidredd y gyfres yw 9. Nawr yn gyntaf, dyn ni eisiau dangos fod R, sef cymhareb gyffredin y gyfres, yn bodloni'r hafaliad yma yn fan hyn. Felly, os na i ddod o draws i fan hyn i gychwyn rhan C, y cliw cyntaf sydd gennym ni ydy fod ail derm cyfres geometrig yn -4. Felly mae term 2 yn -4. Yr ail gliw dwi'n gael ydy fod swm i anfeidredd y gyfres yw 9. Felly mae swm i anfeidredd y gyfres yn hafal i 9. A newid hein wan yn hermau A ac R. Term cyntaf cyfres ydy A, yr ail derm fysa A lliosi fo R. Felly yn yr achos yma, mae A lliosi fo R yn -4. Swm i anfeidredd ydy'r fformula nathon ni sôn amdano fo'n gynt yn fan hyn. Felly swm i anfeidredd ydy A dros 1 tynnu R. Felly yn yr achos yma mae A dros 1 tynnu R yn hafal i 9. A wedyn yn y cwestiynau yma, tacdeg da i drio delio hefo'r sefyllfa ydy newid y testyn ar gyfer y hafaliadau yma i fod yn A, a wedyn gwneud yr hafaliadau yna wedyn yn hafal i'w gilydd. Felly ar gyfer y hafaliad cyntaf, i newid y testyn ar y chwith i fod yn A, dwi angen rhannu bob ochr efo R, ac yn yr ail hafaliad, i newid y testyn i fod yn A, dwi angen lliosi bob ochr efo gwylod y ffracsiwn yn fan hyn, sef yn 1 tynnu R. A gan fod gen i fi ddau beth yn awr i ddangos beth i gwerth A, mae rhaid fod y ddau beth yna yn hafal i'w gilydd. Felly yn yr achos yma, mae'n rhaid bod -4 dros R
yn hafol i 9 lluosif o mewn clefachau 1 tynnu r. Ac o hyn yn awr rwan, dwi'n gobeithio byddai ffurfio'r hafaliad sy'n cael ei awgrymu. Felly yna i liosif o'r gwylod diffraction fan hyn, yna i liosif o ochr efo r, felly mae gen i fi 9r, liosif o 1 tynnu r. Yna i hangu allan yn awr y gromfach yna, gadw'r ochr chwith lle mae o, 9r lluosi 1 yn 9r, a wedyn 9r lluosi negatif r yn negatif 9r di sgwario. Ac yna, na i symud y ddau beth yma i'r ochr chwith, newid ochr, newid arwydd, os liciwch chi, neu adio 9r di sgwario a tynnu 9r oddi wrth bob ochr. Felly mae negatif 9r di sgwario ar y dde yn symud i fod yn positif 9r di sgwario ar y chwith. Mae positif 9r ar y dde yn symud i fod yn negatif 9r ar y chwith. A mae gen i fy'r negatif 4 mae dal ar y chwith, na i adael hwnna lle mae o. A wedyn, dwi'n cytuno wedyn hefo beth dwi'n gael yn y cwestiwn. Felly dyna ni wedyn, felly rhaid o fewn yn hyn, ydy rhan 1 o'r cwestiwn yn te. A wedyn, gyfer ail ran y cwestiwn, mae'n gofyn iddo fi ffeindio gwerth r gan roi rheswm dros yr atab. Wel, o fan hyn, mae eisiau mynd ati felly a datrys yr hafaliad yma. Felly, y cam gyntaf ydy ffactorio. Felly, yna i liosi cyferlod yr r di sgwario efo'r cysonyn, negatif 4, mae yna negatif 36. Na i feddwl o'n am ddau rif sy'n lliosi reid negatif 36 ac yn adio reid negatif 9. Felly, beth sy'n gweithio fan hyn? Dwi'n meddwl mae negatif 12 a positif 3 sydd yn gweithio. Felly, na i adael yr 9r di sgwario lle mae o. Na i hollti'r negatif 9r fel negatif 12r adio 3r. Neu adael y negatif 4 a'i tynnu 4 wedyn. Hollti ddychmygol lawr y canol. Ffactorio'r ddau derm cyntaf, y ffactor cyffredin ydy 3r. Wedyn yn y cromfach mae gen i 3r tynnu 4. Cymryd copi perffaith o'r cromfach yna. Gadael bwlch y fan hyn i sgwennu, wel, haid fod yn positif 1 y fan hyn, rwy'n positif 1 lluosi 3r yn 3r, positif 1 lluosi negatif 4 yn negatif 4. Gyda ffactor cyffredin o 3r tynnu 4, 3r tynnu 4, sy'n sgwennu fan iawn. Mae hwnna i gychwyn yn cael ei liosi fo 3r, a bellach ymlaen yn cael ei liosi fo positif 1. So mae hwnna wedyn yn hafal i dim. Mae yna ddau opsiwn y fan hyn wedyn, naill ai, mae'r gromfach gyntaf, 3r tynnu 4, mae hwnna'n hafal i dim, neu mae'r ail gromfach, y 3r adio 1, yn hafal i dim. Datrys ein wedyn, yn yr achos cyntaf, mae angen adio 4 i bob ochr ac yna rhannu fo 3. Yn yr ail achos, mae angen tynnu 1 o bob ochr a wedyn rhannu hefo 3. So dyna ni ddau opsiwn posib ar gyfer r. Ond mae'r cwestiwn, os ein nôl fyny cwestiwn yn gofyn iddo fi, wel, ysgrifennwch gwerth r, nid gwerthoedd r, gwerth r, gan roi rheswm dros eich atab. Wel, pan fod yna un atab yn fan hyn yn nid 2, dyn ni'n mynd yn ôl i'r ail gliw fan hyn. Mae gennym ni swmi anfeidredd yn yr achos yma. A gofio ni, o gynt yn y fideo, yr unig ffordd dyn ni'n gallu cael swmi anfeidredd os ydy maint r yn llai nag 1. Hynny ydy, fel mae'n cael ei nodi fan hyn, mae r rhwng negatif 1 a positif 1. Wel, yr ddau opsiwn wedi ffeindio fan hyn, mae un ohonyn nhw'n fwy nag 1. Mae 4 treian yn 1 a treian. Felly dydy maint r yma yna ddim rhwng negatif 1 a positif 1. Hwn dy'r un dyn ni angen, mae'r negatif treian y fan hyn, mae hwnna'n gorwedd rhwng negatif 1 a positif 1. Felly rhaid bod r felly yn negatif treian, oherwydd rhaid cael modulus r yn llai nag 1, sef yr r na rhwng negatif 1 a positif 1. Rhaid cael modulus r yn llai nag 1 mwyn cael y swmi anfeidredd na, oedd yn cael ei reid fel 9 yn y cwestiwn yma. A dyna ni ddiwedd y cwestiwn yna. Mae yna fwy o gwestiynau tebyg a gael ar y wefan mathematic.com os ydych chi'n chwilio amdan Lefel A, Uned 3.
Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.